model-model nang kisah pengantin hanyar juga nih. Pengantin hanyar orang bahari kalau ngarang kada bawa pacaran itu orang bahari katakan wah ini penghancur dah dunia persilatan, belum apaan lagi. Ada dahulu kalau dijodohkan lalu napa malam pertama ya nang sing kode aja tuh kena ya kenapa ujian nang laki mengode nih pengumuman pesawat hendak mendarat, nang bini mengode juga balas ini ya nang bini pengumuman lapangan pesawat lagi becek, artinya licak ada kawa pesawat mendarat nih. Arah jalan laki cuma sama dia paham tadi. Malam esoknya nang laki mengkode pulang kalau ampih nih. Ya nang laki pengumuman pesawat hendak mendarat lagi. Ya nang bini menjawab pengumuman juga lapangan masih becek lagi. Ya ada kawannya 2 malam sudah. Kali malam nang ketiga nang laki berani aja ada pengumuman lagi nih, rupanya maju. Lalu nang bini nang pengumuman ujian nang bini pengumuman lapangan sudah siap. Alinya nang laki menjawab pengumuman nang laki pesawat lagi rusak. Maju malam ketiga nang laki. Tuh ya ke seorang haid. Mau kode aja paham sudah. Bahwasanya ini pasal segala rukun puasa dan syarat-syaratnya barang nang ta'alluq berhubungan dengan urusan puasa. Adapun rukun puasa itu jumlahnya ada 3 macam. Jadi ada 3 aja rukun puasa nih, kada kayak sembahyang kebanyak ini. Ada nang 13 rukun salat ada 13, ada nang 15, ada nang 17. Itu rukun puasa. Adapun rukun salat, adapun rukun puasa cuma 3 aja. 3 macam aja. Yang pertama niat. Berataan niatnya apa aja ibadah mesti pemulaannya niat harus. Apa niatnya kita? Apa niat tulak langgar? Apa niat tulak berusaha? Apa niat kemana aja? Tanam makan aja niat, tergantung daripada niatnya. Jadi yang pertama adalah niat. Niat puasa ini beda dengan niat ibadah yang lainnya. Satu-satunya niat yang belain lawan yang lainnya. Ada yang lainnya ibahnya berniat perhatian langsung menggawi. Nah, tapi kalau nya puasa lain niatnya. Niat puasa hanya saja wajib niat dengan hati. Sudah kita neta bahwasanya niat itu ada di dalam hati juga. Dan sunnah melapaskan dia melapalakannya nih. Sunnah nang nawa itu rajin kita melajari kenanakan nih. Mbahnya bersahur tuh nyaring kita membaca nih karena kita bisa anak ya, lalu melajari lawan anak-anak kita nawa itu saumagadin an adai fardhi sahri Ramadan. Allah biasanya kita nih hadhihi sanah lillahi ta'ala. Itu namanya lapas niat. Nah, adapun di hati adalah adanya dorongan di hati kita esok kepingin puasa. Niat sudah. Esok nah hendak berpuasa nah. Di dalam hati nih pandiran hati kita nih. Nah, maka itu sudah hasil sudah niat puasa. Adapun melapas niat nang nawa itu tadi adalah sunnah dengan lidah. Dan wajib berniat puasa itu tiap-tiap hari juga. Nah, jadi tiap malam kita itu berniat puasa. Banyak malam ini nih puasa. Apa berniat esoknya puasa lalu berbuka. Nah, maka gasan nang esok hari berniat pulang puasa. Karena mazhab kita Syafi'i wajib berniat tiap malam. Tapi mazhab lain ada yang bolehkan langsung sekali aja sebulanan. Pokoknya malam pertama nih sejak aku niat puasa tahun ini sebulanan wajib karena Allah Ta'ala. Tapi apabilanya batal salah satunya maka batal berataan. Kerugiannya tuh sekali jam niatnya aduh lagi malam-malam esok berniat. Cuma apabilanya batal dan niat sebulanan langsung.
niat sabulanan. Tapi kalau cita-cita, nah kayak kita nih kan, udahan aku nanti tamu ini lawan bulan puasa nih panjang umur, nah hendak pang puasa sebulanan, pang seumuran sudah kada suah pol puasa. Nah, tahun ini barang nah, jadi jenang bini buang pangai kan aja. Nah tahun yang sudah kada biasa nih puasa. Orang wah ini insya Allah pemuasa aja. Yang dahulu aku mau atuh bana lah. Nang mana nang perokok dah juga kasihan. Sampai bau ucap sidin. Aku aja urusan makan ini kada apa-apa. 2 hari 2 malam kada makan kada apa-apa. Cuma bila urusan perokok ini sudah konslet sudah otak apabilanya ada sinorokoan lagi. Ini tuh hok sidin kasihan. Itu pun puasa hari pertama aja. Kenapa? Hari yang lainnya kada sanggup lagi. Mudah-mudahan Allah maampuni aja. Nah, jadi sunnah niat itu dilapasakan dan wajib berniat pada tiap malam. Nah, tahu kita sudah bahwasanya berniat puasa itu saban malam ada di hati kita. Sama ada itu puasa fardu ataupun puasa sunnah. Dari karena puasa di dalam tiap-tiap hari itu sesuatu ibadah masing-masing. Karena puasa itu setiap harinya itu ibadahnya masing-masing. Artinya sampai buka sudah sabiki bulihan esok kain pulang. Maka itulah sebabnya jadinya niatnya jadinya masing-masing sehari-sehari juga. Mereka hendak sekalian itu kepada niat. Maka jika berniat seseorang pada malam yang pertama daripada bulan Ramadan bahwasanya puasa sebulan Ramadan. Nah, ada nih orang berniat, jadinya aku hendak puasa sebulanan Ramadan. Nah, maka tiadalah memadai akan dia niat yang demikian itu melainkan bagi puasa sehari juga yang pertama aja. Nah, ujar madhab kita Syafi'i, Yasidin apabila kita malam pertama berniat aku bulan ini hendak puasa sebulanan, nah, maka itu sahnya niatnya tadi cuman di malam pertama aja. Malam esoknya tetap harus berniat pulang puasa. Cuma sidin bagus kita ini. Nah, tetapi seyogianya artinya nang bagusnya hendaklah ia berniat seperti yang demikian itu. Nah, malam pertama kita berniat kena. Ya, malam pertama nih berniat puasa sebulanan penuh. Aku berniat puasa sebulanan penuh. Kenapa? Supaya hasil pahala puasa Ramadan itu sebulanan, andai kata kita pada kawa atau lagi habis umur, nah maka sudah berniat kita sudah sebulanan itu tadi. Nah, itu pentingnya kita nih. Udah kayak kita mengaji ini juga, aku berniat sudah minggu akan datang apabilanya masih panjang umur, nah maka aku pulang diberi oleh Allah kesempatan. Nah itu kan niatnya sama ini tadi dengan puasa Ramadan itu. Nah jadi malam pertama itu sunnah juga bagi kita berniat puasa sebulanan penuh, tapi malam esoknya tetap berniat pula. Dan jikalau lupa ia akan niat pada setengah daripada segala malamnya, yang demikian itu daripada itu pada mazhab orang yang lain memadailah akan dia. Nah keuntungannya apa? Bila kita berniat di malam pertama itu, kemudian lalu di malam ke-7 soalnya kesiangan ada sahur berniat, nah maka ujasidin untungnya adalah cukuplah nang niat itu tadi, nang malam di pemulaan itu tadi memadai menutupiakan gasan malam nang kita kada sahur berniat itu tadi. Karena kesiangan tadi, lalu kada sahur berniat. Makanya kita itu nang bagusnya itu aja sudah imbahnya dong dao, lalu kita berbuka langsung aja pulang berniat. Ada batahaan lagi sudah kesiangan, bah itu guringnya pulang. Ada apa-apa lagi sudah. Dan lagi wajib puasa, dan lagi wajib pada puasa fardu berniat pada malamnya, yaitu barang antara masuk matahari maghrib dan terbitnya fajar. Nah tempatnya niat puasa ini adalah mulai tinggal matahari mulai buka
sampai subuh, sampai tiba waktu subuh. Nah, jadi panjang waktunya berniat tadi, itu tempatnya berniat. Sama ada itu puasa fardu Ramadan atau fardu nazar atau fardu kifarat. Nazar itu apa arti nazar? Kita belajar nah, aku apabilanya tahun ini bulihan bahuma 100 black, maka aku puasa 3 hari. Nah, maka puasa itu tadi kada sunnah lagi tapi wajib. Nah kita belajar. Aku apabilanya kawa hafal surah Yasin, maka aku puasa. Nah, maka itu wajib puasanya. Apabila naik kelas anakku dapat peringkat 1, maka aku puasa 2 hari. Nah, maka itu wajib puasanya. Atau lagi puasa kifarat. Kifarat ini orang bersumpah. Ujar nang bini, ikam abahnya bila aku mati jangan kawin lagi lah. Pamaneh ujar nang bini, ayo ja ujian laki, ujur bersumpah aku bersumpah apabilanya aku kawin pulang berarti aku melanggar lawan sumpah. Mati nang bini, kalinya beberapa bulan kemudian kawinnya. Kenapa? Karena dibayarnya dengan kifarat itu puasanya 3 hari, wajib tuh puasa, hendak melanggar sumpah tadi. Nah, maka itu bisa dibayar dengan puasa kifarat. Dan lagi sama ada itu tunai puasanya ataupun qada puasaan malam ketinggalan, terutama bebinian haid, nah lalu qada puasa. Nah, maka tetap niat itu andaknya mulai apa? Nang fardu niat nang fardu mulai maghrib sampai subuh. Tapi kalau puasa sunnah lain. Kalau puasa sunnah boleh berniat di waktu pagi. Bahwasanya Nabi kita ketika itu ada berniat puasa sidin sampai waktu duha, lalu sidin masuk ke rumah wadah bini sidin kepada Siti Aisyah. Lalu sidin bertakun, adakah engkau dimakan-makan? Maka Siti Aisyah kadada ya Rasulullah, kadada kita nang dimakan-makan hari ini, sampai kadada lalu nang dimakan-makan Nabi kita di dalam rumah sidin rumah bini sidin. Lalu napa mau kayak itu aja Nabi, berarti aku berpuasa. Nah berarti kan boleh aja puasa sunnah itu niat di waktu siang. Cuma syaratnya belum ada menggawi sesuatu yang membatalkan puasa. Makan belum ada, minum belum ada, yang lain-lainnya belum ada lagi. Nah maka itu boleh. Nah, itu apabila puasa sunnah. Ulun ngancak rajin teh manui bini, napa aja orang dimakan-makan ngedadak kah? Rada molahkan banyu lagi pagi mungkin itu juga aku puasa. Itu padahal itu puasa sunnah gitu jong, berarti kita hari ini puasaan. Itu artinya boleh kita puasa sunnah boleh di waktu pagi. Tapi kalau puasa wajib batasnya cuma sampai subuh aja. Baik itu nang puasa itu anak-anak sekalipun. Kenanakannya belum wajib pula. Nang kanak-kanak namu mayis nang 8, 9, 10 tahun belum balik lagi, lalunya puasa tetap inya itu berniat juga sebelum subuh juga, walaupun inya ada wajib masih puasa. Karena bahwasanya Nabi kita man lam yabit siyama qablal fajri fala siyamalah. Siapa nang kada berniat puasa pada waktu malam, maka sama lawan kada puasa. Artinya kada hasil itu puasa. Kemudian lagi ada batal niat. Niat itu kada batal, kita sungsung sudah berniatnya. Imbah maghrib berniat atau imbah isya, biasanya kita mau tarawih napa aja. Imbah tuntung witir juga lah. Biasanya si imam membawai ayo aja kita niat puasa. Itu nawaitu shauma ghadin jasidin melajari membimbing menguluakan nawaitu shauma ghadin jasidin. Nah,
maka berniat sudah. Ada batal niat itu dengan sebab jima. Malam itu malam itu kita berhubungan dua laki bini berniat sudah tadi umpet tarawih, ada batal niatnya. Perlu baharui niat kada apa aja sebab tadi aku berjima lawan bini, maka itu kada membatalkan lawan niat. Amun mandinya Pang, ada pulang pertanyaannya. Malam ulun ya berhubungan dua laki bini. Nah, itu guring. Imbah sahur jam 2 Imbah sahur jam 2 habis itu berhubungan dua laki bini. Nah, lalu teguring. Lalu bangun jam 9. Artinya kan ada mandi lagi Batalkah puasa ulun? Berhubungannya waktu malam. Mandinya di waktu siang jam 9. Nah, maka ada batal. Ada apa? Nah, kada boleh itu menggawinya di waktu siang. Kalau menggawinya waktu malam, mandinya di siang, itu kada membatalkan lawan puasanya. Cuman namanya siang itu kan otomatis sembahyang subuhnya jangan bebila. Itu jangan jadi pertanyaan tuh. Mandinya siang ya. Artinya kada batal. Itu pun juga dengan niat. Nah, niat itu kada batal dengan sebab jima. Atau lagi dengan sebab makan. Nah, makan banyak berniat kalau nang puasa apa sembahyang hanya sudah niat sembahyang kada boleh lagi menggawi sesuatu yang membatalkan sembahyang. Tapi kalau nya puasa boleh aja berniat makan macam-macam digawi boleh. Atau lagi menyahaja muntah boleh aja juga menyahaja muntah, karena muntah itu salah satu yang membatalkan puasa apabila sing haja. Bila kada sing haja kada apa-apa. Kan itu muntahnya. Ingatan kawan di Mesir situ. Bekisah sidin Basilah sidin datang ke kamar. Itu je sidin apa laut kisah. Aku je. Dan ulang Artinya yang nang di Mesir tadi bekisah makanan. Wak bana jong kita di sini lawas bana kada makan nila. Lawas bana kita kada makan apa lagi? Iwak aring. Dan apa makanan daging ayam itu aja dua masakannya itu aja. Daging ayam aja roti nang karas itu pulang atau lempeng Arab itu aja nang dimakan 2 bulan. Lalu kawan apa ada aja orang namo pander artinya aku ini kada terbiasa Pang makan makanan orang kampung. Aku makan nih ya nang apa makanan tenanakan ini pizza apalagi sosis. Maka sosis Arab nggak kayak mikrofon ini maju yang sosis sosis Arab. Sosis kita kan kayak tunjuknya aja. Sosis Arab mah ala wujud. Karena sosis ya makanan alinya apa ya kada ayah mbah itu mbah tuntung pandir itu kenapa lakonnya mau ulah-ulah tahu muntah orang itu tadi mbah muntah saanya napa haro mandai kali ya muntah. Jadi kawan inilah jangan bupadah makanan luar negeri harus hanya mandai ngajong kawannya pakai sah mandai maka kan abangnya di Mesir ini di mana mencari mandai ada mandai tuh sambal acan suka jabuannya pian kenalah aja bilangnya tulak bawa icap sambal acan roiko di sini kadada nonoh ada sealinya apa harganya 8.000 sebuting. Nang sambal terasi nang berapa di sini? Di rumahan 2.500 kah? Kali di situ 8.000. Nang buahnya bawa di sini juga berjual di sini. 8.000 harganya. Tapi kalau makanan sana murah. Menang barang dari sini barang. Jadi menyengaja muntah itu batal puasa. Lain pulang ada juga nambah pada uyuhan mana puasa. Jam 5 sudah nang laki disuruh oleh nang bini. Ya nang bini kita ada kayu apanya zaman dahulu menungkih kayu. Ya pegasan pembukaan aku ada kau lagi jam menungkih kayu lucut karena sudah nang puasa. Jadi aku mohon maaf aja. Apa aja ikam caranya nokar kah.
cuma nongke kayu kok udah kawa uyuh benan alinya napa lalu makan bukan buka tadi rupanya mau ulah-ulah parut kalau muntah sekali muntah napa timbul keluaran segala pentol suun rupanya makan bakso aja nang bini makanan kita ada makan bakso kenapa jadi muntah pentol rupanya siang tadi buka sudah makan bakso lalu kisah liut lawan nang bini nih kali aja pang nih sama juga supir ini supir nang nakal aja pang lalu napa uji supir tadi membawain empat di motor truk membawa batu bara alinya udah sampai ke rumah sampai kita lah jaka rumahnya kena kita kisah kausan kenapa padahal tadi singgah di warung sudah singgah di warung cuma kan apabila singgah disarik pilih bini kawan lalu kita kenal aja bilanya sampai rumah langsung aja minta olahkan banyak kenapa supaya menutupi bahwasanya kita ini kehausan kenapa bilanya kita kada tahu otomatis curiga kita obat ini singgah di warung teknik juga aja soalnya itu rahasia laki-laki itu rahasia supir. Nah jadi haja muntah itu batal tapi apabila malam berniat sudah kita meskipun haja muntah tetap kada batal niatnya ini niatnya kada batal karena waktunya masih malam dan lain sebagainya daripada nang membatalkan puasa. Dan lagi sah niat bagi perempuan yang haid atau nifas jika putus darah haidnya babinian haid kemudian imbah haid tadi itu lalu putus darah haidnya itu jam 2 malam lalunya berniat puasa padahal belum mandi lagi itu boleh aja dan puasanya sah meskipun mandinya di siang sama lawan tadi cuman kan subuhnya aja sampai apabila mandinya di siang jadi babinian ini kesian juga babinian umpamanya imsak ya kita mulai puasa jam 5 subuh jam 5 lalu inya ampih darah haid itu jam 5 kurang 10 menit bersaur kada sampat lagi lawasan 10 menit 5 menit aja 5 menit lagi imsak sudah sekalinya kelihatan haid ampih darah haid tadi tuh nah maka wajibnya siangnya itu berpuasa siangnya itu wajib berpuasa meskipun belum sampat lagi bebersih mandi itu pebinian ini sama aja inya sembahyang itu juga apabila inya putus darah haid 5 menit sebelum maghrib meskipun inya belum mandi maka inya wajib tadi itu sembahyang asar sembahyang zuhur inya wajib juga kenapa karena zuhur itu kalau dibawa ke asar ini nah itu beratnya babinian ini belum lagi masalah haid ini masalah haid belum lagi sebanyaknya haid berapa babinian ingatkah paling lawas haid itu dalam sekali haid melawasnya ini kan wahini ngalih bana anak-anak kita betakun kadang mak ini kayak apa ulut sampai sekian hari sudah kada ampi-ampi aja haid kan apa perlu ilmu kada ya itu keingatan ulun makanya pentingnya belajar tadi ada nang bini tulak harus ke pengajian nang laki kada mau lalu ujar nang laki ini ngapa garang nang dilajarakan di tuh jadi behimat menyuruh aku mengaji jadi behimat membawai aku tulak kelanggar buat ngapa garang ujar nang bini ngapa garang jar ustad tadi ujar nang laki ujar nang bini tadi ustad memadahkan bahwasanya jangan iri jangan dengki jangan ria jangan sombong ujar nang laki napa nyoba itu mulai baharian aku sudah tahu jangan sombong, jangan ria, jangan nyambat orang tahu sudah berusaha lagi mengalih aku mengaji Bapak cuman ada pulang kitab nang kedua apa tadi masalah haid nang bini aku haid
15 hari sudah. 15 hari sudah. Imbah itu di hari ke-16, 17, 18 masih aja lagi ada darahnya. Mengapa nang darah nang 3 hari ini tak? Aku nih kena nang laki nih. Nah, jenang laki itu kamu ya aku ampun namanya. Masalahnya itu pas saja ikam mengaji aja situ harus itu pentingnya. Ini masalah haid nih kita nih bebinian. Ini masalah nang paling rumit adalah masalah haid. Karena apa? Ada normal, makanya Imam Syafi'i tadi banyak bisi bini. Kenapa? Karena sidin meneliti di antara bebinian nih ada nangsa hari semalaman aja ampi darah haid, ada nang setengah bulan, ada nang 10 hari, ada nang seminggu. Nah, dari kebanyakan bini tadi aja sidin nang normalnya seminggu, nang normalnya seminggu. Nah, maka darah haid itu paling lawas adalah 15 hari. Apabila lewat daripada 15 hari berarti itu darah penyakit hukumnya. Artinya apa? Bila darah penyakit artinya ini wajib sembahyang. Jadi apabila nyepian haid itu sampai sudah 15 hari masih aja lagi ada keluar darah itu, nah maka sisanya itu wajib sembahyang. Jadi sembahyangnya bab apa pulang? Bab istihadah pulang, bab darah penyakit, cara berwudunya lain pulang, waktunya berwudu itu apabila ada darah penyakit. Amunnya anu pang ya, aku haid mbak itu 7 hari, kan normalnya 7 hari, kalau seminggu lah, seminggu ampih darah haid tadi sekalinya apa 2 hari kemudian ada pulang darah haid tadi tuh, nah maka itu masih dihukumkan darah haid juga. Kenapa? Karena batasnya sampai lamanya paling lawas haid tadi adalah 15 hari. 7 hari sudah 2 hari, di hari ke-9 nih keluar pulang darah, maka itu masih darah haid. Kemudian pulang sekurangnya suci pangai, imbah tuntung haid nih sudah berasih, sudah hanyar haid pulang berapa hari, yang kayaknya paling setumat 15 hari juga. Kita sudah 15 hari, pas 15 hari ampih darah haid tadi. Ternyata apa? Seminggu aja ibu keluar pulang darah. Imbah tuntung tadi haid sudah 15 hari sudah. Ada meragukan lagi sudah full udah 15 hari. Seminggu aja keluar pulang darah haid. Imbah keluar darah haid tadi itu apa? Imbah keluar darah haid tadi seminggu ampih, kemudian seminggu keluar pulang. Nah, maka itu bukan darah haid tapi darah penyakit. Makanya pentingnya, jadi rumit banyak masalahnya bebinian nih sebujurnya. Nya benar kalau bertakun macam-macam lain bebinian tuh lain juga apa jangkanya haidnya, kemudian macam-macam kasusnya, ada nang darahnya kayak ini, ada nang bentuknya kayak ini, macam-macam gitu. Makanya nang disuruh mengaji itu sebenarnya adalah lakinya kita nang menyampaikan lawan bininya. Kan kada mungkin mun ustadznya nang melihat datang nih ada ustadz ulun aja keluar darah jadi ustadz nah kayak apa darahnya nih nang kayak ini nah ya kan itu aturannya nang laki nang mengaji, makanya kena nyampaikan lawan nang bini, oh itu darah ini, oh itu darah ini. Nah itu intinya, karena ini pasti pang bebinian ini itu gawean apa pasti tiap bulan datang haid. Jadi rumit banget ini. Dan pulang laki-laki kan jadi supaya disuruh tahu juga masalah darah haidnya supaya jangan dibunguli bini juga. Dibunguli bini deh. Ya nang tadi tuh tahu sudah laki-laki rumusnya deh bahwasanya bebinian itu bilanya ampi haid hanyar haid pulang 15 hari. Ini hanya ampi haid 3 hari dibawain oleh nang laki. Hanya pada haid pulang berarti kan berdusta nenek. Kan itu tahu sudah nang laki ini tuh. Model nang kisah pengantin hanyar juga nih, pengantin hanyar orang bahari kalau ngarang kada bawa pacaran itu orang bahari katakan wah ini pancur dah dunia persilatan, belum apaan lagi. Ada dahulu kalau dijodohkan lalu napa malam pertama ya nang sing kode aja tuh kena jangan apa ujian nang laki mau ngode nih pengumuman pesawat hendak mendarat. Nang bini mengode juga balas ini
jenang bini pengumuman lapangan pesawat lagi becek, artinya licak ada kawa pesawat mendaratnya. Arai jenang laki cuma sama dia paham tadi. Malam esoknya nang laki mengkode pulang kalau ampih nih. Jenang laki pengumuman pesawat hendak mendarat lagi. Jenang bini menjawab pengumuman juga lapangan masih becek lagi. Ada kawannya 2 malam sudah. Kali malam nang ketiga nang laki berani aja ada pengumuman lagi nih, rupanya maju. Lalu nang bini nang pengumuman, ujian nang bini pengumuman lapangan sudah siap. Alinya nang laki menjawab pengumuman nang laki pesawat lagi rusak. Maju malam ketiga nang laki. Nah tuh ya tuh seorang haid. Bekode aja paham sudah. Dahulu nih tak. Jadi rumit masalah haid ini sampai ke puasa pulang. Karena berhubungannya ya Allah, apabila ini haid kah adakah? Hukumnya boleh sembahyang kah adakah? Boleh puasa kah adakah? Itu anunya urusannya nih. Ini penting banget ini masalah haid ini binian dianyak-anyaki. Dianyak-anyakakan anunya masalahnya. Kita ini macam-macam kasus, apalagi nang mau untal pil KB, untal apalagi macam-macam nih. Kan kada normal lagi kalau haid nih. Ada bilanya bersontik, bilanya apa? Binian majid. Nang kada sing haidan lagi. Berapa bulan nang kada haid lagi nih. Minum pil KB apa minum bersontik, pokoknya pakai alat kontrasepsi tuh. Akhirnya haid ini kada normal lagi. Ada nang haid nih setumatannya pulang. Haid itu sepaling kurangnya adalah sehari samalaman. Jadi apabila setumat aja berarti lah lain haid. Oleh 2 jam aja ampih mbak itu ditunggu-tunggu lawas ada deh juga. Nah berarti itu lain pada haid. Karena haid itu paling setumat adalah 24 jam. Artinya paling setumat bilanya pian keluar saat ini, maka esok jam malam ini pulang hanya ampih paling setumat. Nah, jadi rumit banget masalah haid ini. Kemudian sampean ke titik lah. Artinya kada sahaja niat itu bagi perempuan yang haid atau nifas jika puasa. Jika putus haidnya atau nifasnya itu sesudah kemudian daripada berniat pada malam dengan syarat jika genap masa sebanyak-banyaknya haid. Nah, ya genap sudah 15 hari 15 malam haid itu atau nifas. Nah, nifas bang sebanyak-banyaknya apa waktunya darah beranak. Yaitu sekejap mata, artinya yang banyak keluar ke anaknya ampih juga darahnya. Cuma nang normalnya biasanya berapa hari? 40 hari ya. Ganap ya. Bukan kita belum ganap lagi jangan menyambat nih, artinya belum, biasanya masih ada darah nifas. Atau lagi genap ada adatnya. Nah, kebiasaannya nih, kebiasaan pian nih babinian biasanya haid berapa hari? Aku aja biasanya seminggu, ada nang 3 hari biasanya adatnya dah. Maka tiadalah wajib membaharui niat pada segala yang tersebut itu jika diketahui daripada wajib berniat pada malam itu, bahwa tiada memadai yang ada sah niat jika beserta ia dengan fajar atau sah ia pada niatnya itu. Pas orang catok dauh subuh orang mencatok beimbai itu kita berniat imbai bujur nih, nah maka itu ada sah masjid. Atau lagi ragu-ragu ia pada niatnya, aku ini berniat sekali sudah siang nih, hari siang sudah, lalu kita ragu malam tadi aku ini berniat adakah ragu nih, nah, maka itu ada sah pada niatnya, artinya baik bawa buka aja sudah, itu ragu orangnya, ragunya sudah di siang hari. Karena diambil asal, sebab asalnya belum berniat. Atau kemudian
Tapi jika berniat ia kemudiannya, maka ia adakah sudah terbit fajar tatkala berniat atau belum? Nah, tapi apabila ini sudah berniat, malam tadi berniat sudah, alinya apa? Siang lalu ragu. Malam tadi itu aku aja waktu berniat apakah sudah masuk subuh kah atau belum kah? Itu tah. Nah, maka itu sah niatnya. Karena asalnya adalah waktunya malam juga. Nah, itu. Kemudian insyaallah pertemuan akan datang masih kita membahas masalah niat lagi. Lapas-lapasnya niat dan lain sebagainya daripada rukun-rukun puasa. Sebelum kita tutup kajian kita malam hari ini, mungkin ada yang ditanyakan masalah berpuasa ataupun masalah yang lain-lainnya.